Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwatu iman, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda dan para pemudi yang sama-sama mengharapkan ridha serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji beserta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Allah yang maha suci dan Allah yang maha tinggi, yang masih mengizinkan kita semua untuk berhimpun pada kesempatan pagi hari ini. Ucapan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya teriring doa jazakumullahu khairan saya sampaikan kepada keluarga besar PC Persis Katapang Kabupaten Bandung yang telah berkenan mengundang saya pada kesempatan pagi hari ini. Hari ini saya harus memohon maaf terlebih dahulu apabila kelihatan agak kurang fresh. Suara saya agak kurang lantang dikarenakan memang tadi malam saya ada agenda penting dengan istri, yakni nonton konser Sheila on 7 di Jalak Harupat. Lagu Sheila on 7 itu adalah lagu yang mempertemukan kami ketika kami di awal-awal perkuliahan. Oleh karena itu tadi malam alhamdulillah atas kebaikan beberapa sahabat kami bisa hadir di Jalak Harupat dan baru pulang ke rumah itu pukul 1 malam. Tapi meskipun pulang jam 1 malam, karena jam biologi saya bangun itu pukul 3:04, jadi pukul 3:04 sudah bangun gitu. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah juga hari ini nampaknya pengajian kita sangat istimewa. Beberapa kali saya ngaji di Katapang ini tidak pernah mendapatkan tenda sebagus ini. Kalaupun ada tenda biasanya warnanya merah putih. Hari ini warnanya hijau putih karena anggota dewan terpilihnya dari Partai Kebangkitan Bangsa. Dan saya ingin menyampaikan bagi Persis semua partai itu sahabat. Bagi kita menjaga hubungan baik dengan siapapun, dan prinsip kita dari dulu tetap sama. Kita memandang pemerintah itu sebagai mitra strategis dan kita adalah mitra kritis pemerintah. Selama pemerintah baik menganjurkan kepada kemaslahatan, maka kita akan menyempurnakan ketaatan. Apabila kemudian pemerintah dan atau pengambil kebijakan mengeluarkan kebijakan yang akan menghadirkan kemaksiatan, maka insya Allah kita akan menegakkan amar ma'ruf nahi munkar. Ikhwatu iman yang saya muliakan, pada kesempatan pagi hari ini izinkan saya untuk berbagi kisah terkait dengan sepupu Nabi yang sangat dicintai oleh Nabi. Sepupu Nabi ini dulu di zamannya ketika ia masih sangat muda itu disebut sebagai jomblo yang paling diidam-idamkan. Dalam bahasa kerennya itu the most high quality jomblo. Jomblo dengan kualitas paling tinggi di zamannya. Sepupu Nabi ini kenapa disebut sebagai the most high quality jomblo? Karena sejak muda sepupu Nabi ini hidup dalam ketaatan. Tidak hanya hidup dalam ketaatan, sepupu Nabi ini juga adalah sepupu Nabi yang memiliki ilmu pengetahuan keagamaan yang luas dan dalam.
Meminjam bahasa Imam Hasan al-Banna, sepupu Nabi ini punya karakter musaqaful fikri. Ilmunya seperti lautan, luas dan dalam. Bahkan saking sepupu Nabi ini memiliki ilmu yang luas dan dalam, maka pada usia 9 tahun sahabat-sahabat Nabi yang lain lalu kemudian belajar tafsir kepada beliau. Sahabat Nabi ini kita kenal bernama Ibnu Abbas. Wajahnya ganteng, masih muda, pengetahuannya luas. Oleh sebab itu biasanya kalau beres Ibnu Abbas menyampaikan taklim, ibu-ibu itu dan atau bapak-bapak yang punya anak perempuan itu langsung meminta Ibnu Abbas menjadi mantunya. Tah di Persis nusiga Ibnu Abbas teu aya. Da teu aya ustad di Persis beres ngaos teras disuhunkeun jadi mantu. Abdi ge dugikeun ka ayeuna teu acan. Ya, jadi Ibnu Abbas itu luar biasa. Apa hanya itu? Tidak. Ibnu Abbas juga punya ketawaduan. Ibnu Abbas itu adalah orang yang rendah hati luar biasa. Terbayang ibu bapak, Ibnu Abbas itu adalah sepupu Nabi. Ibnu Abbas adalah orang yang musaqaful fikri. Ibnu Abbas adalah orang yang senantiasa kehadirannya dirindukan. Ibnu Abbas adalah orang yang terjaga dari kemaksiatan. Akan tetapi Ibnu Abbas di saat yang bersamaan, ketika usianya semakin matang, Ibnu Abbas justru malah kemudian meninggalkan kota Makkah al-Mukarramah. Dan tidak hanya itu, Ibnu Abbas adalah sepupu, adalah sahabat Nabi yang menolak jasadnya dikebumikan di Makkah al-Mukarramah. Ibnu Abbas ini pernah ditawarin jadi menteri, pernah ditawarin jadi gubernur, tapi Ibnu Abbas tetap konsisten menjadi guru. Bahkan Ibnu Abbas dalam tanda petik mengasingkan diri ke wilayah yang hari ini kita kenal sebagai Taif. Maka di Taif itu ada Masjid Ibnu Abbas yang dibangun bersebelahan dengan maktabah, dengan library, dengan perpustakaan tertua yang dimiliki oleh umat Islam. Ketika kemudian Ibnu Abbas dalam kondisi sakit, para sahabat bertanya kepada Ibnu Abbas, "Wahai Ibnu Abbas, kelak ketika engkau meninggal dunia, izinkan kami untuk membawa jasadmu dikebumikan di kota Makkah al-Mukarramah." Apa jawaban Ibnu Abbas? Ibnu Abbas menjawab, "Aku tidak layak dimakamkan di Makkah al-Mukarramah karena tubuhku dipenuhi dengan dosa." Tah ieu teh rada beda jeung jamaah haji Indonesia. Sok aya nu boga cita-cita hoyong maot di Mekah. Padahal teu sapinter jeung sasoleh Ibnu Abbas. Matakna saupamina urang katapang berhaji, omat niatna sing leres, teu kenging hoyong ngantunkeun di Makkah. Arwi deui we. Ya. Nah, ikhwatu iman yang saya muliakan, suatu saat Ibnu Abbas ditanya oleh para sahabat terkait sebuah doa yang sangat masyhur, yang acap kali dan disunahkan dibacakan ketika kita melaksanakan tawaf, wabil khusus dari Ruknul Yamani ke
ke Ruknul Aswadi. Sahabat bertanya, di dalam doa itu ada kalimat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lalu para sahabat bertanya, apa yang dimaksud dengan kebahagiaan? Seperti apa orang yang berbahagia di dalam Islam? Ibnu Abbas lalu kemudian memberikan penjelasan. Seperti apakah orang yang dibahagiakan oleh Allah di dunia wal akhirah di dalam Islam? Apa syaratnya? Apa tipologinya? Apa patokannya? Yang pertama, Ibnu Abbas mengatakan orang akan bahagia apabila orang punya qalbun syakirun. Hatinya senantiasa bersyukur. Syukur itu akar katanya syakara, yang artinya terbuka, sementara kebalikannya adalah kufur, yang akar katanya kafaro, yang artinya tertutup. Oleh karena itu wajar orang yang bersyukur maka akan ditambahkan nikmatnya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kenapa ditambah nikmatnya? Karena posisi mangkoknya terbuka. Mangkok hatinya terbuka. Cangkir hatinya terbuka. Saya kasih contoh, ini gelas. Gelas ini posisinya terbuka. Lalu kemudian karena gelas ini posisinya terbuka, kalau kemudian ia mendapatkan air, mau sedikit mau banyak, maka kemudian ia pasti akan menampung air itu. Tapi kalau kemudian cangkir itu ditutup, mangkok itu ditutup, gelas itu ditutup, maka sebesar apapun nikmat Allah tidak akan bisa tertampung oleh dirinya. Jalmi anu syukuran sagala rupi ge janten nikmat. Tapi jalmi anu teu syukuran sagala ge janten laknat. Saya berikan contoh. Ibu bapak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pagi ini rizkinya agak terbatas, sehingga kemudian ibu dan bapak makan hanya dengan tempe goreng dan nasi putih. Kalau ibu dan bapak bersyukur, maka kemudian ibu dan bapak akan mendapatkan kenikmatan yang luar biasa dari apa yang ibu dan bapak konsumsi. Tapi sebaliknya, ibu dan bapak makan steak yang paling mahal. Di SCBD, Sudirman Central Business District di Jakarta, itu ada satu rumah makan yang menyediakan steak, potongan daging sapi yang dibakar. Itu harga per plate-nya, per piringnya 1,8 juta. Namanya Wolfgang Steak. Ustadz kunaon apal? Karena saya ditakdirkan oleh Allah pernah diundang makan sama putrinya Pak Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin. Ustadz kita makan yuk. Saya tanya di mana? Di Wolfgang Steak. Di mana itu? Di SCBD. Saya ke SCBD, ada bangunan, lalu kemudian saya naik, tempat makannya di rooftop. Sehingga kalau kita makan, view-nya itu adalah bangunan-bangunan tertinggi yang ada di SCBD. Endah. Dituang raus. Tapi selepas kemudian saya tanya kepada istri yang diajak serta, mi raos teu saur pun bojo teh, Pak Umi mah kirang nikmat. Nah aku naon? Ku Umi tadi katoong pangaosna sapiring teh 1,8 juta.
Cek sim kuring teh keun we rek sabaraha juta ge da teu mayar. Ibu bapak tahu ada orang makan di tempat itu, tapi tempatnya kebetulan yang di luar penuh, yang kosong hanya yang di dalam, sehingga kalau difoto nggak kelihatan di tempat itu. Karena nggak dapat tempat yang dia inginkan, steaknya masih steak yang sama, sausnya saus yang sama, rasanya rasa yang sama, akan tetapi karena keinginannya tidak terpenuhi, maka sepiring steak itu hilang kenikmatannya. Ibu bapak tiap dinten Ahad angkat ke pangaosan, naik motor Astrea Grand salapan genep. Lamun urang nikmat, ya Allah, eta teh ngarasa jadi orang paling klasik sedunia, enak. Tapi kalau kemudian Astrea itu dibandingkan dengan Ninja, yang saya sendiri ngerasa motor Ninja teh teu enak, sabab urang teh pembalap lain, tapi nongengnya ya. Itu nggak terasa nikmat. Tapi kalau kita membandingkan apa yang kita miliki dengan orang lain, hilang kenikmatan kita. Maka belajarlah jadi pribadi yang bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Bagaimana cara bersyukur yang paling baik? Cara bersyukur yang paling baik adalah mengembalikan nikmat Allah untuk berjuang di jalan Allah. Lamun sehat, angkat ka pangaosan. Lamun gaduh artos, beresan kantor PC. Dara rasaan ngaji di Katapang teh geus sataun. Kantor teu anggeus wae. Matakna tong istiqomah teuing geus kenceleng teh. Ti mimiti budak teh pikeun ka ayeuna hayeun we 2000. Pan urang teh ngadoa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wa husni ibadatik itu artinya memperelok kualitas ibadah. Lamun baheula 2000, ayeuna 5000. Ulah wakaheula ka 1 juta bisi jantungan. Tadarruj bertahap. Contoh, saya itu punya komitmen. Selama saya sehat dan saya sudah janji, saya pasti datang. Karena saya diajarin sama mertua saya, Al Ustad Emon Sastra Negara Allahu Yarham. Ustad Emon kantos nguningakeun ka sim kuring, lamun hidup di titah ngaji ku jamaah sajauh kuku maha wae ge, hidup gering sakuku maha wae ge, lamun hidup masih bisa ngoronang init. Kenapa? Karena dulu nunggu orang ratusan kayak gini untuk ngaji susah. Dina bahasa Ustaz Abdullah Allahu Yarhamna nalika nguningakeun ka mantuna Pak Utomo Dananjaya Allahu Yarham, pendiri Universitas Paramadina, Ustaz Abdullah menguningakeun teh kieu, ieu cenah. Ka barudak ngora anu jadi juru dakwah kudu semangat lamun ngaji, rek sajauh kumaha oge. Da anak Ustaz Abdurrahman baheula tong boro aya nu ngundang neangan ceuli nu daek ngadengekeun Quran Sunnah ge hese. Mantakna lamun di dieu geus mimiti aya pamuda dijadwal ku PJ terus teu daek datang, pedah amplopna leutik. Jelema nu kitu mah cokot kartu anggotana titah kaluar, tong kaluar ti Persis tapi kaluar ti Islam. Tika sebeleun kitu. Ya. Matakna saya kalau ngaji itu suka agak sebel kalau ada panitia kieu, Ustad, omatnya ka dieu deui tong kapok. Naon kapokna? Mohon Ustad eta amplopna saeutik kunaon teu gede. Siga nu heueuh hari ngomong teh. Unda enggak usah mikir gitu.
Tahu Ustaz Hilman teh sok bager teuing ka simkuring. Saya bikin kuis di daerah mana tuh? Saya kasih, kebetulan lagi ada rizkinya. Satu pertanyaan 100.000. Saya kasih untuk 5 orang. Pas rek naik kana mobil digantian ku Ustaz Hilman. Bari pasti lain duit manehna. Matakna lamun ngaji anak Ustaz Hilman nyumput jadi moal dibahas. Ya. Qalbun syakir. Yang kedua, al-azwaju shalihun. Coba kalau kita pengen hidup bahagia, kita harus punya pasangan hidup yang baik. Saya ingatkan ke ibu-ibu, Bu, kebahagiaan bapak itu diawali dengan senyum paginya ibu-ibu. Ongkohnya betul-betul. Tapi lamun resiko dapur kurang sok baeun gitu. Sok bapaknya, bapak-bapak rek sajangkung badag kuku mahage ini ti imah rek gawe dibaeudan ku pamajikan. Langsung jadi gloomy. Apa gloomy itu? Mendung cuaca itu. Tengah renah. Oleh karena itu saya minta ibu-ibu yang ada di tempat ini, jadilah istri yang solehah. Ari Aminatari segini. Nih, ibu-ibu dibanding bapak-bapak jauh. Jauh apa? Jauh privilege-nya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu ini Pak bisa masuk surga lewat pintu manapun, beda dengan kita. Bapak-bapak itu gak pernah mendapatkan privilege, mendapatkan kemewahan, mendapatkan karpet merah untuk masuk surga lewat pintu manapun. Simkuring rajin saum Ramadan, lebet surgana, surga Ar-Rayyan. Ibu-ibu boleh masuk surga lewat pintu manapun. Syaratnya sederhana. Salat fardu teu disebut rawatibna. Saum wajib teu disebut saum sunnahna. Taat ka salaki. Nah eta. Nyebut etana teh lain pas salat, lain pas saum, tapi pas taat ka salaki. Nah sia teh hese-hese teuing nurut atuh. Sok sing taat. Taraat teh? Serius? Cek Pak, engke Pak. Turun ke bapaknya anu kadiana sarang-sarang bojona, bapak uih ti payun. Antep ibu-ibu di dia. Terus saur bapak kieu, "Mah, sangkan mama sehat, mama uihna lempang." Hari cek ibu-ibu teh Pak, nurutkeun survei nu maot ti heula teh sok bapak-bapak. Jadi bapak-bapak anu kudu ngajaga kesehatan, keun motor maku mama, bapak anu lemah. Taat. Ya. Nih, laki-laki macam saya, macam bapak-bapak dan para pemuda yang ada di sini, nanti di yaumul hisab itu urusannya nggak gampang. Ibu nanti ketika akan dihisab, nanti ibu akan dibela oleh 4 laki-laki yang hidup bersama ibu. Ada ayahnya ibu, ada suaminya ibu, ada anak-anaknya ibu, dan saudara laki-lakinya ibu. Kami yang gagah-gagah dan ganteng ini mau dibelaan ku ibu-ibu.
Mata masing bager ka salah kita. Namanya ketinggali wajah-wajah nanti itu. Wajah-wajah butuh kasih sayang. Anu erek mancing gitu, mana dadepean gitu. Mah bapak teh tos lami teu mancing. Cek pamajikan terus kumaha? Ah henteu bade ngaos we ayeuna. Dan ingat Pak, banyak tuh orang berdoa, ya Allah, saya mah pengen punya istri teh kayak Fatimah Az-Zahra, jabah gelis, jabah solehah, jabah basajan. Catat, Fatimah Az-Zahra itu bukan anak ustaz, dan Nabi itu bukan hanya juru dakwah. Nabi itu pemimpin politik tertinggi, presiden. Fatimah Az-Zahra sebagai anak presiden, bajunya yang kemudian hari ini bisa kita lihat di Istana Topkapi Istanbul Turki, itu bajunya terbuat dari kain karung goni. Dan di sebagian bajunya itu terdapat bekas sobekan yang kemudian dijahit sendiri. Eta teh anak presiden. Jadi anak presiden baheula bajuna sederhana, teu mawa tas Hermes hargana hampir 1 miliar, kamana-mana hirup basajan, teu diuntar-anter atawa nebeng jet pribadi. Anak presiden di zaman baheula ya. Moal mah teu gitu. Lalu bapak-bapak pengen punya istri kayak gitu, boleh, boleh. Tapi pertanyaan dari saya, emangnya bapak mirip Ali bin Abi Thalib? Ulah sok make betul-betul cicing geura. Lain, nalika Sim Kuring ngobrolkeun awewe dan ulah laki teh repeh. Nah, ari ngobrolkeun ulah laki nu awewe ngomen. Kenapa Fatimah Az-Zahra begitu baik? Karena pasangannya. Makanya saya masih ingat betul 4 Januari 2003 saya nikah, nu ngakhutbahanana Ustadz Siddiq Amin Allahu yarham. Sim Kuring mah emut keneh, cetatan teh engke teh bakal jadi pamimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ari nu disebut qawam teh lir ibarat turus kacang. Siga turus dina tangka kacang panjang. Kacang panjang bisa nangtung, bisa ngaleuyah dina taneuh, kumaha turusna. Lamun turusna cager, kacang panjangna cager. Lamun salakina cager, pamajikanana cager. Lamun lalakina edan, pamajikanana gitu. Sok Pak, kita itu harus jadi teladan. Ya. Kumaha sangkana bojo urang rajin ka masjid, ka majelis taklim, urang masih ngerajin ka masjid. Ulah tebikeun ka kieu cek bojo teh, duh Ustad abdi mah kabita ningali tatangga, kunaon? Tatangga mah Ustad jam 4 teh tos buru-buru ka masjid. Kunaon kabita dapun lanceuk mah teu. Kajen ka masjid ngan ukur poe Jumaah. Tuh sakitu ge alhamdulillah. Ingat ya Pak, kita itu punya tanggung jawab ngedidik pasangan hidup kita. Dan catat, kalau pasangan hidup kita tidak setia, pasangan hidup kita tidak solehah, pasangan hidup kita tidak soleh, sekaya apapun kita, kebahagiaan itu pasti akan menguap dari kehidupan kita. So, ibu-ibu, milih mana? Salaki miskin tapi setia atau benghar tapi salingkuh? Milih.
Aya ku hese di ditah milih teh kalah kanyeun sorangan beunghar bari satia. Bu, saya mau tanya, jawab sing jujur. Resep teu upami caroge salingkuh? Sing tarik resep teu? Pertanyaan kedua, ari caroge kemungkinanana salingkuh lamun seueur artosna atanapi sakedik artosna? Seueur. Jadi hipotesanya semakin kaya laki-laki kemungkinan selingkuhnya lebih tinggi. Sekarang nanya, ari ibu hoyong ngadoakeun salaki seueur artos atanapi saalit artos? Seueur, karena seueur kudu sapaket tak? Daya nu polontong ke ibu-ibu teh dah bae Ustaz, ari loba duit mah salaki kawin deui teu naon abdi mah. Da boga duit boro lah. Oh mewek we anger cenah ya Allah. Ya, jawaban-jawaban nu kitu eta teh yang membuat Ustaz Persis siga sim kuring teu poligami gitu. Soak aing mah ku persistri pindah wae kitu ka NU. Yang ketiga, al-auladul abrar. Hidup kita itu akan bahagia apabila anak-anak kita tumbuh menjadi pribadi-pribadi yang baik. Jadi waladun solihun, jadi anak-anak yang baik. Gimana caranya anak-anak kita jadi anak-anak yang baik? Al Ustadz Dr. Dedeng Rosyidin Allahu Yarham memberikan caranya. Tilu cara nanti. Tarbiyah, taklim, takdim. Tarbiyah, taklim, takdim ketika ditransliterasi dalam bahasa Indonesia artinya sama, yaitu mendidik. Tapi dalam konteks keislaman stressing pointnya beda, titik tekannya beda. Tarbiyah artinya sebagai orang tua kita mesti tahu apa yang menjadi modal dasar, apa yang menjadi cita-cita, dan apa yang menjadi bakat terpendam dari anak-anak kita. Lalu kemudian kita berupaya mengelola bakat itu agar dengan bakat itu ia tumbuh jadi pribadi yang baik. Contoh, Bapak Ibu harus tahu, gak semua anak kita itu sama. Meski lahir dari rahim yang sama, anak kita punya potensi dan punya sifat serta karakter yang berbeda. Saya punya 4 anak. Anak pertama saya kemarin itu saya peluk erat, namanya Adfar Aulia Syuhada. Dia kuliah di Yogyakarta, sekarang baru akan menyelesaikan jurusan hubungan internasionalnya. Insya Allah akhir tahun ini lulus. 3 tahun menyelesaikan studi S1. Kemarin anak itu jatuh cinta. Regreg. Kenapa? Karena anak ini sejak kecil sampai sekarang usianya 20 tahun gak pernah jatuh cinta, gak pernah ner ke istri. Beda jeung bapana. Bapana mah kelas 2 SD ngesresep. Saya masih ingat betul dulu ada teman saya kelas 2 SD namanya Hinda Agustiani. Ya Allah mani resep. Kelas 4 ayah istri namina Titin Sumartini. Tapi dah anger nikah nama Kalela Saada. Ya. Ini anak gak pernah jatuh hati. Beda dengan anak saya yang ketiga, laki-laki juga. Eta mah ti mimiti kelas 1 sanawiyah geus boga cem-ceman.
Jabaya Allah jauh ieu mah. Boga kabogohna teh urang Jakarta, urang Pondok Indah. Suatu saat saya jalan ke Jakarta, ada kegiatan di Kedutaan Besar Palestina. Anak ini, Pak Ajri ikut ya, karena waktu itu libur. Tiba-tiba sampai di Jakarta, Pak Ajri mainnya ke Plaza Senayan. Ngapain nak? Janjian coba. Kelas 1 sanawiyah. Memang nu ieu mah kasep budak teh. Siga inungna. Da apa aing mah pasti diprotes lamun nyebut siga bapana. Nyari aman we. Apa yang saya katakan gak boleh kalau cuma sendiri. Temenin sama Umi, papa ke Kedutaan Besar Palestina sendiri. Ini anak yang pertama baru kemarin, beda tuh karakternya. Jawa budak nu ieu mah duh saacan init ge bebeja heula ti awal teu pas di Jakarta. Pah Mi, kakak teh ada yang disuka. Dia teh orang Yogyakarta, sekarang lagi magang di Jakarta. Kakak mau ajak makan malam. Sim kuring teh eta bagja ya Allah geuning boga budak teh normal. Lalu saya katakan begini, terus kakak sudah ngapain aja? Kakak teh sudah telepon orang tuanya, meminta izin secara baik-baik. Ini WA-nya, dibaca aku sim kuring. Ya Allah, manis sopan ya budak. Adina manu katilu pasti mau bebeja teh kekuatan itu. Beda karakternya. Anak yang pertama kualifikasi akademiknya keren luar biasa. Anak ketiga biasa-biasa banget. Tapi kalau soal kepemimpinan, anak yang ketiga ini luar biasa. Sejak kecil dia selalu memimpin. Jadi tugas kita sebagai orang tua, kalau pengen punya anak yang soleh dan atau solehah, kita harus nyari sifatnya kayak gimana, bakatnya kayak gimana, lalu kemudian bakatnya itu kita dorong agar kemudian ia sampai pada puncak kesuksesan. Ningali budak tiap dibere kaulinan dibongkar pasang, cirining rek jadi mekanik. Ningali budak dibere buku, ditulis, digambar di sagala rupa. Budak terek jadi penulis. Boga budak tara nulis, tara bobongkar pagaweanana, hayu we asup keluar gorong-gorong. Cirining budak eta rek jadi presiden. Karena tong gagabah. Bapak teh kieu, nah boga budak teh kieu manilodokan we. Henteu. Rek jadi presiden gitu. Itu tarbiyah. Lalu ta'lim, apa ta'lim? Ta'lim itu transfer of knowledge, transfer ilmu pengetahuan. Kukituna upami urang hoyong gaduh murang kali pinter tur soleh sakolahkeun. Jeung lamun urang sumanget nyakolakeun budak, urang ge kudu sumanget mayar SPP budak. Pan budak maneh, lain budak guru. Dan saya minta adil. Nah hari ka sakola negeri urang daek mayar. Nah hari ka perguruan tinggi nu hade urang rek mayar SPP. Tapi budak apal Al-Fatihah, budak apal hukum tajwid dina Quran, budak hafalan Quran beuki hade, budak ngerti fikih usul fikih di madrasah, tapi guruna teu dipalire. Mun aya nu kitu dikatapang kaluarkeun. Tong titah milu ngaji begitu. Kita asup keluar gorong-gorong sugan jadi wakil presiden ya. Coba ini penting bagi saya Pak Bu. Saya itu sempat ngerasa sakit hati betul
Ketika dulu ada pemberitaan dari beberapa sahabat saya yang kebetulan ngajar di pesantren-pesantren kita, kusim kuring ditanas. Kumaha ayeuna teh ngajar teh geus tepikeun ka mana? Ah Kang kieu we nyeureuyeuh. Lalu kemudian saya tanya, eta kamari kunaon nalika budak didinya gering dibawana ke tempat nu kitu? Karena dia bawa ke tempat alternatif. Kuring hayang nanya, nah didinya tetap percaya karena ilmu kedokteran atau kumaha? Jawabanana miris. Henteu Kang, abdi teh teu kiat nyanak murang kali ka dokter. Ku kituna kusim kuring dicana ka alternatif. Da alternatif mah saridona. Guru tadi. Akhirnya saya memberanikan bertanya, kaheula pan didinya teh ngajar di pesantren, sabaraha gaji? Sadar di mana honor kene? Heuh sabaraha? 350.000. Dolim eta teh. Jeung tong aya nu ngomong kieu, lamun aya nu ngomong kieu tampilin ku simkuring. Ah cara da jadi guru ngaji mah kudu ikhlas. Ikhlas di mana sia? Ribut jeung aing. Tapi saya sepakat, sok asal kabeh ikhlas. Guru ngaji dibayar saikhlasna. Tapi lamun guru ngaji eta, budak guru ngaji eta tuang di tempat rumah makan, pemilik rumah makan lagi kudu daek dibayar saridona. Beres tuang teh hatur nuhun jazakumullah khairan katsira. Dijawab kudu boga eta teh amin wa iyyakum. Sok teu naon. Lamun naik angkot, supir angkot teu neangan bayaran. Atosnya kedah ikhlas pan nyupiran teh. Abdi ayeuna lungsur, hatur nuhun didoakeun sing salamet. Sok kali daek kitu. Maka saya minta, saya mohon banget perhatikan guru-guru yang semacam itu. PC Persis Katapang coba bikin pilot project. Semua asatid yang ngajar di keluarga besar Persis Katapang dipenuhi kebutuhan dasar. Ustad da kapungkur mah ustad teh nganukur di basihan beas, ustad sareng kalapa. Dan memang leres. Da kuring ge teu naon nganukur di bere beas jeung kalapa. Sabab beas jeung kalapa nage kan loba. Tapi saya juga selalu mengapil, mendorong para asatid itu tolong, terutama ya bukan guru pesantren nih. Taruhlah ya guru-guru ngaji ngepop macam saya, yang cuma ngajinya sebulan sekali di Katapang. Baheula ayeuna mah gara-gara ibu bapak aing sebulan sabaraha kali di tempat ieu. Akhirnya saya sok jadi bingung ieu teh naon anu acan gitu nya. Jaba anu rudetna teh beres ngaji ti dieu datang ka ditu, si ibu eta teh datang deui. Siga nu bogoh loba. Nih, kalau bagi juru dakwah, pendakwah, saya sepakat secara internal kita kokohkan keikhlasan plus tolong jadilah pribadi-pribadi yang mandiri. Maka saya secara loud and clear mengannounce saya ini untuk hidup keseharian saya bukan dari ngaji macam gini. Saya ini punya kerjaan saya nulis pidato bagi kepala daerah, bagi kepala-kepala lembaga yang kebetulan mereka minta pointer ketika mereka akan berpidato di sebuah tempat. Saya bikinin. Jadi saya dapat penghasilan dari situ. Ya. Karena kalau kita punya penghasilan para asatid sekalian, kita insya Allah ngobrol teh bebas. Dia mau ngobrol di Nubeng Harmoni, mau ngabahas zakat, kunaon, da sieun teh diundang deui. Ngobrol di pamarentah, mau ngritik pamarentah, kunaon, da sieun teh diundang deui. Makanya kita harus mandiri. Nah, ta'lim, transfer of knowledge. Berikutnya ta'dib. Apa ta'dib itu? Coba kita dorong anak-anak kita supaya jauh lebih beradab. Jaga adabnya.
kapungkur madu orangnya kalau kita makan tuh di meja atanapi dina sama dan kita tuh nggak sambil ngobrol sila temani menekoh ieu bari dibungkukeun kunaon ameh tereh wareng teu ngobrol kieu ayeuna mah ya Allah coba lihat di mall-mall bari kieu bapakna indungna bari kieu budakna dibere teh. Maka saya sekarang makin sulit menemukan ada satu keluarga, ada orang tua yang memiliki durasi waktu yang cukup untuk ngobrol dengan anaknya. Mohon maaf, pertanyaan ini mungkin bagi bapak ibu kurang sopan, tapi bagi saya ini penting. Cung di dia bapak-bapak, nu apa nomor kutang budakna, nomor brace holder BH budak nggak sok apa ada pak kuring mah apa saya tahu berapa nomor celana dalam anak-anak saya tahu berapa nomor sepatunya, apa kegemarannya, musik apa yang mereka sukai. Kenapa? Karena bagi saya itu ngerasa itu kepentingan saya. Dan makanya kita harus dekat sama anak. Yang nomor sepatu budak we teh apa? Nulieur di Persis mah sabab di urang mah milad teh teu meunang, ulang tahun teh teu meunang, aya bapak boga budak nganukur 2, ditanya tanggal lahirna teu apal. Tak katingali nunggu serada tunggul-tunggul nanti sieun ditanya. Coba dibangun kedekatan. Nah ini al-auladul abrar. Berikutnya yang keempat al-bi'atus sholih. Lingkungan yang sehat, lingkungan yang baik. Lingkungan yang baik dalam konteks yang denotatif, dalam makna yang sesungguhnya kita butuh environment yang sehat. Kalau bapak ibu datang ke Swiss itu sehat. Sampai awalnya saya akan tinggal beberapa saat yang lalu di Swiss itu hanya 2 hari. Saya memperpanjang kunjungan saya jadi 4 hari. Kenapa? Karena tiba-tiba saya rongga dada saya itu jauh lebih sehat. Karena situasinya itu seger, nyaman. Coba orang ke Jakarta, saru orang teh. Nah ieu teh mendung, nah ieu teh polusi. Dan yang membuat polusi di Jakarta bukan hanya Jakarta. Makanya Mas Anies Baswedan itu ketika debat dia ngomongnya udah bener. Tapi sabab nu ngadengeunkeunana beleguk jadi teu ngarti. Ketika Mas Anies mengatakan angin itu tidak punya KTP, udara itu tidak punya KTP, diseungseurikeun. Nya heueuh atuh tiraha angin di KTP-an saha RT RW. Bukan gitu, Mas Anies cuma ngasih tahu kalau di daerah Sumatera Selatan pabrik-pabrik terus didirikan, kalau di Karawang pabrik-pabrik tidak diperhatikan polusinya, kalau di wilayah Banten itu jadi wilayah polutan, maka polusi itu datangnya ke Jakarta salah satunya. Da moal aya polusi teh kieu, da abdi mati katapang, digeser ku angin teh, mung abdi mah da ti dieu pabrikna ge, henteu. Kita butuh suasana yang sehat. Maka puntennya, saya minta beres ngaji enggak ada sampah di tempat ini. Urang teh ya tenana tos dipasihan ku anggota dewan. Mudah-mudahan mah teu sakali ieu teh. Tiap ngaji difasilitasi. Ya. Sok, kita beres ngaji ini semua rapih, semua beres. Agar tetangga-tetangga kita yang tempatnya kita pergunakan, mereka tidak terzalimi. Dan ingat yang beresinnya kita bertanggung jawab atas diri kita. Dengan jumlah sakieu nu bersih ngan ukur lain jalan ieu unggul.
Komo kalau dibiasakan, beres kita ngaji, bagian jalan kaki, jalan manapun yang dilewati kita bersihkan. Pika lucuan. Oleh karena itu bikin lingkungan yang sehat. Berikutnya, al-bi'atus salihah itu artinya juga adalah lingkungan tempat tumbuh dan berkembangnya anak-anak kita harus sehat. Makanya saya minta kalau kita nyekolahin anak, lihat lingkungannya. Lihat lingkungannya. Anak kita bisa bertumbuh secara baik nggak? Orang-orang yang ada di sekitarnya, supporting sistemnya untuk anak-anak kita supaya lebih soleh, keren nggak? Kalau nggak keren, jangan disekolahin di tempat itu. Saya kalau datang ke sebuah pesantren atau tempat sekolah, tempat anak-anak saya akan dimasukkan, yang saya cek WC dan masjid. Lamun WC jeung masjid dan geus kotor, geus moal diasupkeun kadinya. Sanajan ecek 1000 jelema pesantren eta atawa sakola eta hade. Kenapa? Karena untuk hal yang basic aja, untuk hal yang dasar saja, sekolah ini gagal. Ya. Maka coba hadirkan lingkungan yang baik. Kenapa sih Pak, Bu, kita itu ya didorong untuk berjamiah macam begini? Saya mah ya, daripada ada orang gak masuk ke Persis, dan karena gak masuk ke Persis dia gak masuk kemana-mana, saya lebih dorong orang itu masuk ke NU, masuk ke Muhammadiyah. Penting berjamiah. Agar apa? Sangkan orang silih geuing dina jalan kahadean. Sok di dia anu anggota kan lamun teu sumping ka pangaosan ditaros ku pimpinan jamaah, kunaon teu ngaos wae. Oleh karena itu sok, meskipun ada orang bilang gini, dah jadi berislam mah enggak usah berkartu. Bener, teu kudu berkartu, tapi lamun teu berkartu NU, teu berkartu Muhammadiyah, teu berkartu Persis, teu berkartu PUI, urang nu ngatik ngadidik kahirupan urang rek saha. Sok ya, bisi di detail simpatisan, tong simpati wae. Ya. Ustaz abdi mah alim janten anggota teh margi pamitos janten anggota bakal ditarik iuran. Lamun aya nu kitu sok lapor ka Simkuring, asup ke anggotana iuranna dibayar ku Simkuring. Harinya ilaing koret-koret teuing. Sok ulah hayu we engke teh bahasana teh kieu. Da ustaz lebet ka surga mah moal ditanya KTP. Moal ditanya kartu anggota, enggak, madrasah itu penting. Sok. Saya mah terbuka ya. Di sini kalau bukan ada yang di sini yang hadir bukan anggota Persis dan Anda kemudian tidak merasa pas dengan Persis, saya dorong Anda masuk ke NU. Anda masuk ke Muhammadiyah. Anda masuk ke SI. Biar kita punya guru, punya madrasah, tempat kita belajar. Dan catatnya, Persis teh ngan saukur madrasah. Tong dianggap sagalana. Di madrasah ngan ukur murid nu hade nu bakal berprestasi. Ieu mah polontong ka mana-mana, abdi mah anggota Persis bakal asup surga. Henteu atuh teh. Ai tara ka masjid, tara ngaji, kahirupan goreng mah anger we goreng patut. Ya. Gitu ya. Ikhwatu iman yang saya muliakan, yang kelima adalah al-malul halal, artinya harta yang halal. Hidup kita itu akan nyaman kalau harta kita halal, bakal bagja. Matakna biasana lamun anu maling hartana teh sok disumputkeun. Sabab sok disumputkeun, maka beberapa tahun terakhir ini semua pejabat publik yang akan menerima jabatan, dia harus melaporkan harta kekayaannya kepada KPK. Biar dilihat saacana duitna sabaraha, saenggeus jadi pejabat 5 tahun duitna sabaraha. Nanti dicek berapa gajinya, berapa tunjangannya. Lalu kemudian kita bakal punya simpulan, ku gaji sakieu 5 tahun ngawasa, wajar teu boga duit sakieu. Ya. Makanya ada LHKPN.
Itu laporan harta kekayaan penyelenggara negara. Jadi lamun mung nyieun laporan tong jadi pejabat. Dan saya sekarang sedang mendorong para aktivis muda di wilayah Bandung Raya mempergunakan handphone untuk menjaga republik kita dari pencurian. Gimana caranya? Gampang. Ada orang dilantik jadi pejabat negara, difoto rumahnya, difoto mobilnya, save tanggal 2024. Genep bulan meuli mobil naon, foto tanggal segini. Tanggal sakieu meuli tanah rada lega, foto. Nanti itu akan jadi benchmark dengan LHKPN. Bener teu ngalaporkeun kabeh. Kalau kita terbiasa kayak gitu, insya Allah republik ini bersih dari pencurian. Kunaon loba nu maok sabab urang ge sok muji kanu mau. Sing sadar tuh. Aya dulur urang jadi anggota dewan, tiap poe Jumaah ngirim proposal. Makanya saya punya beberapa sahabat jadi pejabat publik. Saya punya sahabat namanya Khairuddin Amin, 3 periode sekarang dengan yang sekarang jadi anggota DPR RI dari PAN. Kang Hoer masih ingat betul pernah nelfon saya, Tan, ari maneh kunaon tara ka kantor, maneh teh boga sakola lin, bisi butuhna naon bebeja ka anak. Apa jawaban saya? Saya ingin jaga akang. Karena saya pengen jaga akang, maka saya tidak ingin membebani akang. Keun sakola mah kumaha saya? Akang lamun boga duit, akang lamun boga kahadean, bikeun ka konstituen akang di Tasik Garut, teu kudu ka anak. Da anak mah orang Kabupaten Bandung. Bisa dilihat, saya pernah enggak ngirim proposal. Saya nemenin Ridwan Kamil 5 tahun sebagai ketua harian Jabar Bergerak. Suatu saat ada orang nanya gini sama saya, Ustadz Datan mah babari atuh ngabangun sakola mah erek sabaraha lantai ge. APBD Jawa Barat 48 triliun, 20% bidang pendidikan. Jawaban saya, cek ke Ridwan Kamil. Saya pernah gak kirim proposal? Pernah gak kirim SMS untuk minta bantuan? Enggak. Karena ini cara saya menjaga hidup berintegritas. Saya ini orang yang percaya kalimat Al-Insan Abdul Ihsan. Manusia itu hamba kebaikan dari orang lain. Lamun batur geus nyieun kahadean ka urang, hese urang ritik ka batur. Matakna tong resep teuing dibere kahadean ku batur. Sok ibu ku babaturan ibu, kudung diberean, lipstik diberean, parfum diberean, beres haji jeung umroh dibere korma, dibere sagala. Dina hiji waktu babaturan ibu ngalakukeun kamungkaran, hese kritik da kagok. Kunaon kagok? Sabab bibirna kahalangan ku lipstik pamarean manehna. Ya. Nah, yang keenam tafaquh fiddin. Ayo jaga tuh. Kita itu harus punya pemahaman agama yang kuat biar hidup kita bahagia. Saya tahu saat Hilman geus bolak-balik cenah jam 7 kajeun anu tuh deui. Ustaz Hilman mah sok bageut, Ustaz pokona mah cukup sajam. Mung aing mah ka dieu ge jauh. Soalnya 2 deui tenang tahan. Tafaquh fiddin. Saya mau tanya, kenapa kita bisa bahagia kalau keluarga kita tafaquh fiddin? Saya kasih contoh sederhana. Kalau kita hidup punya anak 4, kita udah tua dan sakit-sakitan, urang teh Pak moal salempang, moal hariwang, lamun urang maot, urang teu kudu nyieun surat wasiat. Sabab budak urang pasti jujur jeung adil ngabagikeun harta warisan. Kunaon? Tafaquh fiddin. Tapi lamun bapak ibu gagal ngatik ngadidik budak, rek maot teh salempang hariwang. Ya Allah, kuring teh beunghar. Tapi lamun kuring maot, ya Allah, kumaha eta barudak lamun raribut. Bapak gaduh garwa tafaquh fiddin, tenang Pak, erek ameng sajauh kukumaha ge pasti akan tetap menjaga marwah dirinya. Ibu punya suami tafaquh fiddin, pasti ngerti kok dia akan berperilaku seperti apa di luar.
Ibu punya anak laki-laki tafaku fiddin, moal riweuh, moal timuruk kanu jadi minantu. Hati-hati. Banyak itu mertua yang cemburu sama menantunya. Jangan ujang teh disakolakeun ku mama, ari ayeuna sagala rupa teh hayu we jang pamajikan ujang. Pan mamah nu mayar SPP lagi. Pamajikan ujang mah teu apal, ujang timiti teh dicalana teh ben ka dicalana. Teu pernah ngomehan ujang. Nah, ari ujang ayeuna mani mopohokeun emak. Kunaon mopohokeun emak? Karena bukan tafakuh fiddin. Dan terakhir, umur yang barokah. Hidup bisa bahagia kalau umur kita berkah. Berkah itu artinya menetapnya kebaikan. Ziyadatul khair, menetap, tumbuh dan berkembangnya kebaikan. Jadi kalau kita yang ada di sini dikasih umur yang berkah, maka umurnya akan kita gunakan untuk kebaikan. Salah satunya adalah hadir di kajian-kajian semacam ini. Baik ibu dan bapak yang saya muliakan, biar Ustadz Hilman tidak bolak-balik terus ya. Saya kira itu yang bisa disampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita. Dan seperti biasa kita akan bikin video bersama dulu ya. Naon teh Bu? Jamaah katapang mangprang dina jalan kasolehan. Siap ya? Oke ya. Kieu we da urang katapang mah kieu geus bagja. Siap? Oke. Bismillah. Jamaah katapang, jamaah katapang, mangprang dina jalan kasolehan. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Tos mangga Cep Hilman. Hatur nuhun. Hatur nuhun ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Ustaz.